Liso ko ka na ng duao sa bukang liso. Itan ko ako. Ini may dispense na. Kung durian laber ka. Wala pa itang liso. Hindi mo tabuang luto sa chan ko, sir. Tingnan ko kung liso. Basta gani maghambal ka nga barangay Concepcion sa Talisay City, syempre, una gid nga magsulod sa pinsar mo ang mga fruit trees nga ari diri. Halin sa rambutan, lansones, mangustin, marang kag durian. Halos bisan diin, may makita ka nga puno sang lansones kag rambutan. Halos bisan diin, may mga nagabaligya sang prutas. Kag diri sa Concepcion, may eat all you can nga rambutan. Sa 200 pesos mo, pungko ka lang pahandong, paunay-hunay samtang nagakaon sang rambutan nga. Masarangan mo ubuson. 200 pesos per head ya ha, hindi for everybody. Kani isa sa mga paborito nga trip sa mga mahilig sa prutas kung amo sini nga season halin September to October. Kay diri sa JKN Fruit Farm, may pa eat all you can sila. Ang lingaw pagidiri kay pag-abot mo, order ka lang, singitan ka na sunila sang rambutan halin sa puno sang kahoy. Fresh na fresh kag atak ka na lang. Ang JKN Farm ang ginapanag-iyahan ni Mr. Boy Trecho. 1994 sa nagsugod siya sa pagpananom sa fruit trees. Gikan sa mga tubo, nag-divert siya into fruit trees sadto sang madubo pa ang presyo sa kalamay. Ang isa ka hektarya gaduta gintamnan niya sang fruit trees, durian, rambutan, kag lansones. Nag-divert ko from sugarcane, from sugarcane area ni. Okay. Pag barato sang klamay, that was 1993, ito na ako nag-decide nga ma-divert ko. Eh yung baratong klamay. So, naganguha na makal ko mga seedling sa UP. Okay. Nagbalik ko to sa UP nga para mamakalang. Eh nakagraduate ako UP. Agriculture. Matapos ang 3 years, nagpamunga na ang rambutan. Nagsunod ang lansones, nagsunod pagit ang durian. Year 2000 pa lang, ginsuguran niya na ang eat all you can. Tubtob nga nagdamo ang nagakadto sa iyang farm. Sang una, nagalibot pa siya sa mga prutas. Ginadeliver niya out of town ang iyang mga produkto pero napinsaran niya nga kadako sang risgo sa kada pagbiyahe niya. Kay alas 2 pa lang siyang kaagahon, nagalakat na siya. Gani, nagita siya pamaagi nga mismo ang customer na magkadto sa iyang uma. Gani nagtanyag sa sang eat all you can rambutan. Kay isang una, nag-deliver ko prutas hasta sa Kamangkalan, Sagay. Ikaw gina sa una, sir? Kaya ako gid, gabugtaw ko tag alas 2 ang biyahe. Okay. So, na-realize ko, after nga biyahe ko for how many years, ang rest of accident kada ko. Siyempre, dapat kuwan ka man sa nakaipurma ka. Di ba? Ang naibita daw na eliminate ko gid nga nag-itulyukan ko ang rest of accident along the way delivery and along the way home. Kag sumugod sadto, sa sulod sa masobra sa 20 na katuig, ginabalik-balikan na ang iyang farm kung tig-season na sang sininga mga prutas. May longkong siya kung seedless sweet lansones, may zamboanga, kag may yaraman sa Concepcion na variety. Pero hindi niya eat all you can ang lansones. Per kilo ang baklanay. Either diri mo kanon or take home. Diri mo makita ang diferensya sa sabor sa kada variety. Ang longkong matamis, ang zamboanga matamis pero may gamay, slight lang gid nga aslom. Dili kasi nga nila. Kung magdurian lang, Kung durian laber ka. Sambong na. ara ng pangitaon mo. Pwede mo ba sanay? Kami hindi man siya pag diri ka ulo na para na ako nakakasawa na. Ano kami lang daw may Longkong na niya. Lain pagid nga sabor. May ginakuha siya, may ginalagas. Tamis ko dyan longkong. Kung sa katumbal na mayara. Tamis ang longkong. Are may liso. Hindi pa sir. Dari nakaon ko na. Nakaon ko nga may Kaya liso. ara liso. O kana ng duao sa bukang liso. Magano gid sang layo. Itan ko ako.
Ini may dispense na. Kung durian lover ka. Wala pa itang liso? Hindi matubo ang luto sa chan ko, sir. Tingnan akong liso. Buka na, hindi na ito. Why na chance? Sa rambutan, niyara sa maharlika, merong riyan man siya kag yellow pagid gani o kung ginatawag nila nga golden varieties ang rambutan. May mangosteen kag may durian. Sa durian, may nanari-sari man nga variety halin sa premium nga D101, may puyat, may tiani, kag UP Gold. Hindi ko yun sang durian, kinabawaan gid ko, pero wala ko choice kung si sir na maghagad si imo kaon-kaon kagid. First time ko. First time mo ming sa durian ha? Durian? Ati kon pa sa kuwan ka di all around na ka. Aftertaste. Ari dula gani aftertaste ari Mary. Mayroon pa. Sige. Katuta sa isa. Sa Chani. Jenny. Chani. Soy, ka na, Soy. Pait. Pait. Oh, pait siya. May pait siya. taste nga pait. Isa rin buhay na rin dito. Amo nang super premium ya. Na hindi na sa all around available, all year round available. Namit ko sa. Namit gid siya. Kag hindi sa permi ano, tratsa lang sa. Baw, hindi lang to. Chambalang git ka. Hindi man siya ang mas ginasambot sa orderanay. In fairness, ang malahalon lang nga klase sang durian na uyunan ko, do butter siya nga nagamelt sa imo baba. Kag, nami mo siya gali pare sa kape. O, kopi yan ay. Okay. Pait. Kaon. Oh, next kape, di ba rin? Padanon doon ni Pagit. Compare mo sa Coke o sa Cola. Namit sa buhay. Na. Ikaw na daw. Dumadula na ang kuwan sa kape. Pero at least hindi na siya acidic, hindi siya pait. Oo. Ang durian, kung nahulog na mapait na kung kanon kag wala na gani ginabaligya. Pero nakahimo pagit sila sa produkto halin sa mga nahulog nga mga durian, may durian ice cream diri sila. Istorya ni Sir Boy, wala gid man siya maghinulsol nga nag-divert siya sa fruit trees halin sa tubo. Imagine, sa isa lang ka puno sang durian makapamunga tub-tub 700 ka durian. Kung tag 400 ang kilo sa durian, kag ang kada bunga naga-average sa 2 kilos, kamo na bahala magsuma, kag amo sina ang income. Isa pala nakapuno sang durian ha. Basta ang iyang ratio kung sang iyang income, makita niya sa isa ka hektarya sang fruit trees, pareho sa income man sa 15 ka hektarya nga katubuhan. Ito dito mabunga niya. Isa ka season, sabi na dito dito mabunga. Yes. So, may galasa, may damage, may amoni. Manet lang kita sa 500 pieces. Net na. At 2 kilos. Para dali sumahon, isa ka tinulada. Okay? Ang isa ka tinulada, ang bungao niya, hindi ka kabali, sa mo. Selling at 200 per kilo. Pilang income mo sa isa ka puno? Okay, so tula na ko eh. 200,000? Okay. 200,000. Kung tatlo lang nakapuno. Ara ka na sa 600,000. Ulan, bagyo kay climate change ang pangontra sa siningang mga puno. Pero manami kuno ang tubo sa siningang mga kahoy sa Barangay Concepcion, bangod sang klima diri. Sa una, ginkadlawan na siya sa nag-divert sa halin sa mga tubo. Pero karon, kadamo na sa mga nagkambyo man sa fruit trees sa ilang nga barangay. Para kay Sir Boy, ini ang iyan nangin legasiya nga igapabilin. Ang Negros, hindi lang tubo ang matamis, pati mga prutas kung maayo lang ang pagtatap, matamis man.
Kag kada bulan sa Oktubre, ginasaulog ang Maradula Festival o ng Marang, Rambutan, Durian, Lanzones Festival sa Barangay Concepcion ang mga prutas nga nagpasikat sa barangay. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow ang mga Facebook page sa YouTube channel, Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang giniyang Tripping ni Roming!